Travayer etranze i form en gran parti nou lafors travayer isi Sesel. Sa i akoz i napa ase travayer Seselwa pour ranpli bann pos ki annan, sirtou dan travay konstriksyon e travay lo laferm. Bann anplwayer ki tou zot bann dokiman i annord, zot ganny laprouvasyon Departman Lanplwa pour anploy travayer etranze e apre zot ganny laprouvasyon Departman Imigrasyon pour ganny en sertifika ki apel en Gainful Occupation Permit oubyen en GOP, pour sa ki sa bann travayer etranze kapab antre Sesel e konmans travay pour zot lakonpannyen respektif. Pour lamazorite bann anplwayer, zot fer sa an bonn fwa. Sa kontra ki zot anmenn ateste kot lanplwa i sanmenm ki zot donn zot bann travayer, zot bann permi travay i annord, zot travayer pe reste dan sa landrwa kot lotorite in vizite e donn laprouvasyon pour zot reste, travayer pe ganny peye zot lapey ki dan kontra e zot ganny peye pour travay an plis ki zot fer oubyen sa ki nou dir overtime. Me malerezman, pa tou bann anplwayer ki fer vini bann travayer etranze ki fer li an bonn fwa. I annan ki fer vini oubyen zot menm zot al rod travayer etranze pour zot kapab eksplwate. I annan detrwa ka ki nou'n raport lo la oparavan. I annan anplwayer ki'n kondannen akoz move tretman oubyen pa pey zot bann travayer etranze, ki petet ou a krwar ki ti a servi konman en leson pour bann ki pe eksplwat zot bann travayer. Me malerezman, i annan anplwayer ki kontinyen fer li. Imam i en Bangladeshi ki ti ganny promes pour en travay Sesel dan en laboutik avek en azan laba Bangladesh kot i ti'n ale pour rod travay. I dir ki sa azan ti demann li pour pey 5000 dolar pour li ganny son permi travay, pour pey son tiket e osi lezot depans. I ti pran en loan pour pey sa azan pour li vin travay Sesel. I come Seychelles, but I working not shop assistant. I working farm working, chicken farm and vegetable farm. Working start, and I say this company, I mean, coming Seychelles, never farm worker. Me coming only shop assistant. This guy say, "No, me no, not say shop assistant. Me say only just agent. You can give people working farm worker." And say, "Okay, you can wait. I look. I talk to madam, then after." But after long time meeting, not way, no way. Then my problem is skin. This allergy problem start. Then start allergy, too much problem my body, skin. And wait, wait, wait. Then after company's problem. Bangladesh, this contract give this agent, this here writing 8,900 rupee, Seychelles money. But I come never, only just 7,700. And tax cut, and this food money also, left only 6,500. This not enough. My loan have every month 50,000 taka. This Bangladesh taka, every month 50,000 taka. This is not enough. And I give my family some food. Then my family happy, and my loan every month. Too much problem. I dir ki ler i ti al esey rod en rekour, i ti zwenn Madanm Rita Servina, ki ti ed li ansanm avek Departman Lanplwa e Imigrasyon, kapab transfer pour al dan en lot lanplwa kot ozordi i dir i tre satisfe. Maintenance working. Yes, maintenance working. But I happy this work, I very happy, and now boss, good person. Very good person. Sa garson i en dimoun ki ti annan son own business, me avek COVID, in ganny difikilte, in krwar Sesel, in tann nonm Sesel, tou keksoz i good Sesel, in vini, epi in war li dan en gran sitiasyon problematik. I pa'n ganny, in ganny viktimize par son anplwayer avan. E i ti'n ganny terminate, me son, the counterpart of son anplwayer avan, en msye ek en madanm, sa madanm i pa ditou dan sa bann tolerans trafik imen. Alors in debout, in fight pour li, e nou'n kapab ganny en lot travay ozordi, ki'n pran apepre 2 mwan. I annan 4 an depi ki Rita Servina in retourn Sesel. Ler i ti retournen, i ti ansarz kot Sant D'accueil de la Rosière, ki ti en landrwa reabilitasyon pour bann droge, me depi letan i ti laba, i ti konmans ed bann travayer migran ki ti ganny anvoy kot sa sant akoz zot ti pe rankontre problenm eksplwatasyon. E menm si in aret travay kot sa sant, Madanm Servina i dir ki i pe vwar bann ka kot bann anplwayer pa pe tret byen zot bann travayer pe ogmante. Sa ki pli tris, se ki bann anplwayer Seselwa in konmans take it as a trend zot osi. E i annan diferan kalite fason trafike, eksplwate sa bann dimoun i vin plito en komodite. Be zot pa en komodite, zot en imen, parey mon'n dir, ki fer sakrifis pour vini. Aktyelman la, to date, mon'n ganny 74 ka ki mon'n akonpannyen dan 4 an. Pour mwan, this is enorm. En lot dimoun ki'n vwar li pe ed en travayer Bangladeshi ki i santi pe ganny eksplwate kot i ti pe travay lo en laferm dan Nor Mahé, i Madanm Cécile Berlouis. Madanm Berlouis i dir ki i enportan pour fer konnen ki pe arive. I annan en travayer Bangladeshi ki reste ase pre ek mwan e it came a mon latansyon ki sa msye i pa ti pe ganny peye, kot i ti pe reste i pa ti vreman konvenab. An realite, son anplwayer pa ti pe pey son landrwa reste, so i pe reste konmsi out of the kindness of en lot dimoun. E i ti tous mwan ki sa dimoun i annan en fanmir aletranze, in vini pour li travay, in pran en loan, e pa pe ganny reminerasyon, e i pa konnen ki pou fer. So, mwan, mon en anplwayer, mon anploy mwan sis etranze dan mon letablisman. E i pa'n zanmen arive ki mon'n bezwen fer fas avek en tel sitiasyon akoz mon en anplwayer. So, zanmen mon'n vreman annan okenn kontak avek Minister Lanplwa pour vwar dan bann sitiasyon koumsa ki mannyer keksoz i deroule. E pour dir ou vreman, mwan, mon pa ti anvi ale. Akoz mon ti mazinen pour dir sa dimoun i pa mon employee. Les li fer son demars li menm. Me Arid pa ti dan en sitiasyon pour ed li akoz li menm li ti overwhelmed ek lakantite ki ti annan. E mon ti santi mwan almost oblize pour mwan ed sa garson akoz i ti fer mwan lapenn. So la, mon ti toudswit, mon ti al Lanplwa. E mon ti find out avek Lanplwa, mon ti zwenn en zofisye Lanplwa, e anmenmtan ti annan sa group dimoun 10 ki ti vini, zot osi, zot pa'n ganny peye pour 4 mwan. E la la ki mon'n orifye. Akoz ki mannyer dan nou pei, nou annan nou, suddenly, tou sa problenm ki dimoun pa ni sometimes aware of it. Mon'n ale, mon'n eksplik ka sa garson, zot in dekouver pour dir GOP sa garson pa'n ganny peye, nou'n fer en statement, nou'n ganny dir pour dir atann, nou pou annan nou en mediation process. So, mwan dan mon lespri, ou dir mwan i annan en mediation process, mon mazinen ou fini konn sirkonstans sa bann travayer, zot napa manze, ou konn larealite mannyer zot in dir, ou ti krwar keksoz ti pou ganny fer vit, pour dir zot pou telefonn sa employer, zot pou anmenn sa dimoun avek li, zot pou find out ki pou arive la, e keksoz i a mars vit. Akoz nou bezwen mazinen pour dir sa dimoun li, i en dimoun ki i desperate, i dan en sitiasyon dezespere. Son fanmir pa pe manze laba, son bann fanmir pe al dan prizon. So it's not like we can wait. I en keksoz kot nou bezwen pran aksyon vitman. E Marietta, mon ava dir ou, pour dir mwan, mon'n ale ziska the highest office. Mon ankor pe espere. E la i annan en mwan, mon ankor pe esper en rezilta pour sa endividi. Apard bann endividi ou lorganizasyon kot sa bann travayer i kapab ale pour en rekour, i osi annan bann linyon travayer kot serten i ale. Prezidan United Workers Seychelles, Laurent Moumou, in dir nou ki annan travayer etranze ki'n vin rod en rekour kot sa linyon. Nou, sa case ki nou annan, nou annan bann travayer etranze ki travay dan bann lakonpannyen sekirite. Alright? E parey ou konnen, lakonpannyen sekirite, i bann travayer ki travay odd hours, savedir en kantite erdtan dan en zournen, dan 24 er. E most of the times travay 12 erdtan. E vi ki annan en gran demann e en mank dan sa bann lantrepriz, parler zot ganny demande pour kouver bann shift, alor ki zot pa'n repoz ase pour zot kapab repran sa bann shift. Akoz i pa fasil pour pran 12 erdtan en sel fwa dan 24 er. Ki fer ki letan zot ganny demande, zot willing pour fer akoz usually zot al lo overtime. Ki fer zot fer sa avek en bon lentansyon, me malerezman zot bann anplwayer pa pe respe sa bann peyman overtime etcetera. E menm ler i demann zot pour travay dan bann letan konze piblik, par egzanp, dan bann letan kot PH, e zot sipoze ganny rann sa bann zour oubyen ganny peye, kot zot pa pe ganny peye. Apre ki en travayer i santi ki en anplwayer pe vol son drwa e pa pe onor son kontra, swa zot al kot Departman Lanplwa zot menm pour al met en konplent, oubyen zot fer li atraver en lorganizasyon oubyen linyon. Letan sa travayer li i raporte, i annan son serten alegasyon ki li i met devan, ki swa i pa pe ganny peye, ouswa i napa kontra, ouswa petet kot i pe reste, so i annan diferan sirkonstans, bann diferan konplent ki nou, nou gannyen avek travayer. E letan konplent i vini, i ganny assign avek en zofisye kot prezan nou bezwen fer en envestigasyon pour nou kapab etabli whether sa konplent i fonde ou non. So sa investigation i kapab dan diferan form. I annan bann sirkonstans kot nou bezwen al fizikman kot sa travayer pe travay, kot la nou interview anplwayer, nou osi interview sa travayer. I annan serten dokiman ki nou demande, par egzanp, si en travayer pe fer alegasyon ki pa'n ganny peye, nou demann sa anplwayer si li i dir in peye, pour li provide laprev kot sa travayer in sinyen, ouswa kot larzan in ganny transfer lo en kont labank. E bann lezot ka kot i annan sirkonstans kot nou call in the employer, ankor nou demann li pour li anmenn bann dokiman, akoz, parey mon ti dir dernyen fwa, si nou pe mazin pran aksyon legal ek bann anplwayer ki pa pe comply, pour nou ariv ziska bout, nou bezwen fer sir ki nou'n anmas byen bann lenformasyon. Nou pa kapab, kan en konplent i vini, nou ekrir en let ouswa nou pran zis en kote. So, i annan investigation ki bezwen ganny fer, dokiman ki bezwen ganny demande, e ki la, si sa anplwayer pa comply avek sa ki nou'n dir li, sa i ganny fer an ekri, so anplwayer i ganny advice an ekri, kot bann direktiv kler i ganny donnen. E i annan, si sa anplwayer pa comply avek lenstriksyon, nou annan en reminder ki nou donnen avek en final notice. E apre sa final notice, si i pa comply, bann ka i al an kour. I annan koze deor ki enn ler bann zofisye lanplwa i an collusion avek sa bann anplwayer, petet ki konnen pe fer martir so bann anplwaye, ki pran bribe avek zot pour zot pez sa bann ka pour fer reste pour sa, akoz si mon pe fer ou en faver, ou pa pou kapab konmsi al pli devan avek mwan. Sa, i annan sa koze, eski zot konnen i annan sa koze, e eski zot okouran si i annan sa bann kalite ka dan Departman Lanplwa? Nou polisi kot Departman Lanplwa i zero tolerans lo okenn ka bribery, ok, e koripsyon. E si dan lenstans kot en konplent i antre, okenn konplent ki en dimoun i kapab anmennen, be it anonymous oubyen en dimoun zis in vin dir nou, i annan investigation ki ganny fer. E ler investigation i ganny fer, en panel i ganny set up, e sa dimoun ki sa lakizasyon oubyen sa alegasyon i lo li, i ganny call in pour li defann oubyen pour donn eksplikasyon si vre i annan serten witness, serten tranzaksyon ki'n ganny fer. Napa case ki ganny raporte kot lanplwayer i ganny peze, pa ganny pran aksyon kont li. Tou lofans ki en lanplwayer i ganny fer, son lofans i ganny anmennen ziska ler i comply. E si napa compliance, ou kapab en gro lanplwayer, en pti lanplwayer, ou ganny ou pinisyon ki merite. E tou case ki nou annan, parey ou pou obzerv nou lalis ki ti ganny pibliye, i annan gro lakonpannyen, pti lakonpannyen. E tou sa bann case in ganny anmennen devan lakour, e lakour in donn son zizman. I toultan pou annan en koze lo en staff. Me selman nou kapab dir, nou staff i bann staff ki debrouye. I en seksyon ki ase difisil pour kapab travaye, e nou annan vacancy kot ler nou rod travayer, dimoun i mefye pour vin antre dan sa louvraz lenspekter. Me selman parey mon dir ou, nou annan zero tolerans lo koripsyon, e okenn lakizasyon ki ganny fer, oubyen konplent ki vin anmennen kot nou, i annan investigation ki ganny fer, e sa travayer si i trouv i koupab, i annan aksyon ki pou ganny pran kont li. Bokou bann ka kot bann travayer etranze i santi ki zot pe ganny move tretman dan okenn fason, zot al kot lapolis, e la se seksyon CID dan lapolis ki pran zot ka pour evalye. Normalman, ler nou ganny en ka trafik imen ganny raporte ek nou direkteman ek bann etranze, la nou bezwen, premye keksoz ki nou fer, nou bezwen interview zot, zis pour nou etabli si vreman i annan laspe trafik imen, akoz trafik imen, nou bezwen gete si i annan laspe son act, son means, son purpose. Si ler nou interview, nou war ki annan sa trwa eleman, e nou osi annan levidans parey si zot annan parey resi oubyen keksoz elektronik, bann keksoz digital lo zot telefonn, la, deswit, deswit, menm zour menm nou bezwen kontakte Miss Aina ki ansarz komite trafik imen, pour li kapab al dan landrwa, pour nou kapab reach sa bann dimoun kot zot pe ganny trafike e met zot dan landrwa safe, pour zot pa anba sa trafiker. Apre osi, lot step ki nou follow, nou pou enform imigrasyon ek lanplwa, an dele nou enform lasante piblik osi, kot nou tou nou get on board, e la nou konmans en lanket. Sa i si zot etabli si i annan laspe trafik imen. Me si sa bann travayer i raporte ki zot GOP i ok and whatever, me selman zot pe ganny bate or pe ganny threaten avek zot anplwayer, petet i pa en laspe trafik imen, dan sa bann ka koumsa ki zot fer? Si petet zot raporte ki zot pe ganny bate, i annan threaten, nou pa pe war bann lezot eleman trafik imen, i still en lofans. Kot la anba penal code, nou kapab ganny lofans parey threatening violence, kot still nou pou ouver en ka kriminel, e nou pou deal avek sa sispe, sa anplwayer dan sa ka. Depi lannen in konmanse, konbyen sa bann ka ki'n ganny raporte avek zot e ki zot in fer letan sa bann ka in ganny raporte? Depi lannen in konmanse, i annan trwa ka partikilye ki'n ganny raporte kot nou lofis, kot ler nou'n interview sa bann dimoun, nou'n war ki ti napa really sa laspe trafik imen, so nou'n forward kot e plis ti laspe lanplwa, akoz zot pa ti pe ganny peye, oubyen zot ti pa pe ganny zot peye zot overtime, oubyen zot ti pe travay without a break time, e la nou ti forward sa kot lanplwa. Lanplwa, zot prezan zot pou fer zot bann prosedir lanplwa. Me selman, dan sa trwa ka, de in retourn kot nou, kot nou, la prezan, lanplwa in war ki nou bezwen fer investigation, e la investigation pe konmanse. I annan en linyon ki regroup bann anplwayer isi Sesel. E sa i GETAS, kot zot, zot in anrezistre avek Lorganizasyon Enternasyonal pour Travay, ILO. Si en bann anplwayer, si nou menm sirtou, si i, dizon, i ariv en sitiasyon kot i maltret travayer oubyen i pa'n donn li bann proper housing parey i devret ete dan nou lalwa, nou kriy li, nou koz ek li, apre, si i annan pour remedye, sirtou ler i dan, ki pou fer ek travayer, akoz ILO i vreman konsernen avek travayer, parey nou dir, bann migrant workers. E nou gete ki mannyer nou kapab rezoud. Me si pa en nou manm, normalman, i sipoze rod son prop labri, e si petet i kontakte nou, akoz nou annan en bon lantant avek gouvernman, Minister Anplwayman, apre osi bann linyon, akoz nou zwenn toultan dan bann forum. So, nou kapab petet remedye sa, bann keksoz ase fasil si i vreman i en nou manm. I annan bann ki malonnet avek zot bann travayer, me i annan osi bann ki petet zot in way over their head, ou kapab dir, ki zot in antre dan sa biznes san konn vreman son lenplikasyon ki annan. Zot in fer vini de trwa travayer etranze, apre zot war ki zot biznes pa marse, ki zot in war dan sitiasyon ki zot pa kapab pey zot travayer. Petet si en manm zot, zot annan en rekour, petet pour ed sa anplwayer ki nou kapab dir in bite, petet i pa'n fer li dan en fason malonnet or malisye, me zis in bite, i pa'n kapab soutenir son biznes. I annan diferan sitiasyon, annan diferan senaryo ki arive. Ou konnen nou fek sorti dan en letan COVID, me prezan parey nou dir nou dan sa letan post-COVID, kot tou bann biznes petet rekomanse. Posibleman i kapab annan bann anplwayer ki dan difikilte pour pey travayer, oubyen posibleman serten zot larzan i pri, sirtou annan ler ou ganny, akoz dan biznes, ou annan kontra osi ki ou fer avek ou bann kliyan. E si ou kliyan osi, i annan bann sitiasyon kot ou pa ganny sa larzan. Me souvan ki nou pou advise sa anplwayer, se ou bezwen definitivman, si ou pou napa larzan pour peye, ou bezwen met on hold, nou vini, nou konsilte, nou kapab gete ki mannyer nou kapab demann en labank, oubyen Labank Devlopman, how to help, nou kapab koze gouvernman, gete ki mannyer kapab help, akoz nou priyorite se bann travayer ki fer sir ki zot kapab vreman epanouir akoz zot dan en pei. E prezan la, nou plito dir zot pour dir, met on hold, gete ki mannyer, oubyen ki mannyer ou kapab fer laranzman avek en lot anplwayer, ki ou kapab gete ki mannyer ou kapab aranz ou travay, ki en fason ki kapab ganny help, i a kapab ed ou. Sa larzan petet ou ava, i ava travayer, en fason ki kapab repeye, pour li kapab, akoz ti annan en laranzman koumsa avan, ler letan ti annan COVID, kot ti biznes ti fermen, kot nou ti kapab trade in bann travayer. So, vi ki dan post-COVID, nou pe mazinen, i posibleman i annan sa bann sitiasyon, me lenportan se travayer i devret pa ganny maltrete, i devret ganny peye. Lasanm Komers e Lendistri Sesel i dir ki zot santi ki zot devret ganny enkli dan bann dyalog ki annan pour fer avek anplwayer e travayer, pour zot osi kapab partisipe e fer zot kontribisyon. I enportan ki toultan nou'n fer resorti avek gouvernman. E ankor nou anvi dir avek gouvernman ki nou, nou Lasanm Komers, e pa zis Lasanm Komers, the other private sector organizations, ki we are willing pour nou zwenn ansanm lo en nivo ki ILO i apel li en social dialogue. E sa social dialogue i ki nou apel tripartite. Savedir ou annan gouvernman, ou annan travayer, e ou annan anplwayer. Me sa fondasyon i la, selman fodre ganny reinforce. E nou pa kapab zis pe enkli linyon travayer, linyon anplwayer e gouvernman. Fodre nou regard bann lezot private sector organization ki tous tou konponan nou lekonomi. Akoz la ki enportan ki nou kapab konmans koz lo sa bann lezislasyon, nou kapab konmans koz lo sa bann polisi ki manke, nou kapab konmans koz lo bann ease of doing business lo kote pour ganny travayer, oubyen si ou annan okenn problenm lo kote in terms of okenn issues ki ou annan, e bann practice ki pe arive dan lekonomi. Akoz mon krwar ki enportan ki nou toultan nou bezwen regarde from, not from a business perspective, but from a Seychelles perspective. E okenn bann kalite sitiasyon koumsa, i ganny magnify lo en nivo enternasyonal. E albeit si tou, even though tou lenformasyon pa ganny resorti, me it does, in terms of, i kree en lenpak negativ lo sa bijou ki nou apel Sesel. Apard bann travayer etranze ki parfwa zot vwar zot dan problenm avek zot anplwayer, i osi annan bann travayer Seselwa ki vwar zot dan bann sitiasyon kot zot pa pe ganny trete byen avek zot anplwayer, sirtou bann anplwayer etranze. Me laplipar sa bann travayer pa oule vin devan pour devwal zot idantite, souvandfwa akoz lafreyer perdi zot travay. E enn bann sekter ki pe eksperimant en kantite problenm, se sekter tourizm dan bann lotel. Kot nou annan en kantite Seselwa, malerezman, pe ganny eksplwate, pe ganny sa bann difikilte avek bann anplwayer etranze. So, i toulede kote, letan ou gete, Miss Marietta. Mon donn ou en legzanp, mon ekout sa bann interview ki'n ganny fer regarding sa case, sa bann travayer Bangladeshi lo televizyon. E nou'n war reaksyon Minister Lanplwa, ki dir ki zot napa ase staff pour zot get dan tou sa bann issue, dan tou sa bann problenm, ki letan en problenm i deklare dan en landrwa, se devwar anplwayer oubyen sa travayer pour vin raport sa problenm avek zot. Be en anplwayer li, si i an defo, i pa pou vin raport sa problenm avek Lanplwa. Akoz most of the time, se sa travayer ki en viktim, e pa anplwayer. So, ki mannyer pour nou rezoud sa problenm, mediate to this issue? Nou, nou pe dir konman linyon. Ozordi, luckily, nou annan plis ki en linyon. Nou annan de, trwa linyon ki'n anrezistre officially, ki annan manm. Malerezman, sa Industrial Relation Act, i pa pe donn nou ase ledan pour nou morde. Msye Moumou i dir ki i santi ki bann zofisye lanplwa, ler zot al fer vizit dan en landrwa travay, kot bann travayer Seselwa in fer serten konplent, zot bezwen fer li dan en lot fason ki zot pe fer konmela. Mwan, mon pa anvi fer bann komanter ki negatif. Site visit, nou pa al fer site visit dan en departman lanplwa, dan en departman ki anploy dimoun, ou fer site visit pour al vizit manager oubyen sa anplwayer. Site visit, ou bezwen ale diskit avek sa bann travayer. E letan ou pe koz avek sa bann travayer, ou pa kapab, sa manager lotel i la, oubyen sa sef landrwa i la, ki mannyer ou ekspekte sa bann dimoun pour koze pour dir zot problenm? I deza annan en lentimidasyon. Ou fer en site visit, i annan keksoz ki'n ring, sa dimoun, sa anplwayer i sipoze donn ou en lokasyon, en landrwa pour asiz ek sa bann dimoun, e zot, zot pa sipoze dan meeting sa bann dimoun. I fodre zot out of it akoz sa bann anplwayer, zot per sa bann travayer. Zot pa kapab dir keksoz letan sef pe asize la. So, site visit letan ou fer, ou annan, ou konnen pour dir i annan en problenm dan sa departman. Ou fer site visit, ou al dan sa departman, ou pa pas dan lofis manager. E letan ou fini avek sa bann dimoun ki'n dir ou sa, ou pa al raport zot non, ou dir ou be entel ki dir mwan, apre ou pran en kafe oubyen en soz avek sa manager, letan ou sorti dan lofis manager, ou pe riye. Sa bann dimoun ou war pour dir ou pa pe pran zot case o serye. Letan ou al war sa bann dimoun, ou'n monte, ou'n fer en site visit, ou koz ek zot, ou bezwen vin avek en serten rekomandasyon pour dir, be gete, sa problenm i serye, e pa zis en dimoun ki'n dir mwan. Mazorite bann dimoun zot pa happy about sa tretman ki zot pe gannyen. Bann travayer Seselwa osi, zot devret pa per pour vin devan, pour raport avek lapolis zot bann ka kot zot santi zot pa pe ganny trete byen avek zot anplwayer. Trafik imen i pa zis en lofans ki ariv ek etranze li. Si ou en Seselwa, ou pe santi ki ou pe pas dan en sitiasyon koumsa, ou feel free ou vini, vin fer ou rapor. Menm prosedir ki nou servi avek etranze, menm prosedir ki nou pou swiv avek Seselwa. I pa mean ki ou pou perdi ou louvraz. Akoz si nou pe les sa kontinyelman, i pou kontinyelman, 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 e sa dimoun pou krwar i normal. Si i bezwen fer ek ou, i pou al fer ek lezot dimoun, wa. Sa i fason pour nou deter, pour nou arete bann soz koumsa. Se en keksoz ki mon pou dir ankor, zis annou mazin defwa. Nou tou nou imen, nou tou nou egal. Pa akoz mwan mon etranze, oubyen pa akoz ou krwar mon inferior compared to ou, ki ou annan drwa pour tret mwan koumsa. Nou tou nou sipoze ganny treated equally. Sa se keksoz. Akoz si nou tou nou ti war koumsa, zanmen ti pou annan en ka trafik imen.